KI sa mga Transistor Radio, good morning. Sa mga Facebook Live viewers, good morning. Likay po kita sa Oran, likay pa kita sa Linog. So bagong mga 3:44 na magumagaw, naglinog na naman. Baga na tulong yugo-yugo ang namatian sa bilog na probinsya. Sige baga ang pamati kaning linog na ini sa tuyang probinsya. Ano po? Kaya mga G kita, nailigtas man kita sa pamanakatibadan sa tuyang kagurangnan. Mga G kita na iligtas kita sa mga kapahamakan, kalamidad, distroso kan mga epekto kaning bagyo, linog, ano. Agko pa kitang low pressure. Kaya nakakamati kita ning para oran-oran sa parting ini kan Bicol region. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday and may you have many more birthdays to come. Sa mga bagong kasal, congratulations si pinsan kong Junjun Habana Junior, si Manuel Habana Junior ikinasal na. Kaya sa kuyang pagpaabot ni happy wedding na lang sa Indo, newlywed. Congratulations to both of you. More power. And God bless you always. Sa mga mag-arago na masilibrar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary, Sendo. Oy, happy birthday kay Colonel Ferdinand Salazar, ng Philippine Army. Happy birthday. Kagawad Boyet Rimpola, nagpasalamat po sa Team 1 Kamsur and Team 1 Iriga sa padagos po nindang pagpadangat sa mga taga Siyudad Kading Iriga and Rinconada Kamsur, lalo na sa Barangay San Roque, sa senta mga constituencies dyan. Sa padangat na matawanan, mahatudan sindanin na serbisyong medikal. Kaya sabi niya, ingat man po ang team kan medical mission sa kaini pong health on the go, mga personalized na ini kan sa tuyang medical services. May iwas man dalagod po kamo sa man ang mga katibaadan as in disgrasya, mabalos po sa kadakulo o kadakulo yan, o sa kadakul. Yaon ang mobile diagnostic van, yaon ang dental clinic on wheels, dyan ginibo kasudma sa San Roque, Iriga City. 18 dental extraction for consultation. Dangan sa Barangay San Juan, 15 dental extraction, tulong consultation. Dapat palan, pag natunuganan nindong igwang medical mission, magparelease tatulos po, tangarig makabali. As in, mai-priority po kamo, Iriga Medical Mission,
Grand total patients in today, 426 patients. 2 binyos. Ayan, kasudma po yan. 175 patients in. ECG 49, CBG 17, BUA 12, sa cholesterol 24, sa nagpa-X-ray 14, sa UTZ 5. Sa Barangay San Roque ito. Sa San Juan, 211 patient po ang atindiran. Kan sa to yung mga medical personnel, kan mga doktor ta dyan. Sa ECG, bali 22, CBG, siyam, BUA, 7, sa nagpa-ang cholesterol, 5. Mayo nagpa-X-ray, mayo alimaman sa UTC. Si paring Edda Ulyeres kasod ba nagpasanuan da siya ta mapabunot gad kan ngipon. Kundi mapagabot da kaso dapat palanda nakapalista muna. Taday man palan pwede ang mapalista muna tapig subtest siya pag pig subtest priority itong nagpalista bago pag-ibuhon ang medical mission. Yung mapalista ngo na talaga palang dapat. Tangarig pong priority na at least makapalibre na kitang pabunot ngipon sa diagnostic or sa dental on wheels kan probinsya po ng Camarines Sur. Dudulok sa mga tao kan nakapuwerteng serbisyo. Maray na programa ini dahil kayang tapatan kan mga yaon salado kan oposisyon sa probinsya po ng Camarines Sur. Puro paluwas ng kwarta ini kan probinsya. Puro sa pagtabang. Kaya kung may karahayan man po sa tuyang mga opisyal di gobyerno, bago man pagpara isyuan na mayong nagiginibo, barita man itong mga karahayan na nagiginibo. So, dyan man sa Baaw, sabi po ni Mayor, asin ni punong barangay Melvin Barayoga, na gustong magpabakuna, nguwan na aldaw, agko po gigibuho na pagbakuna sa Sagrada Elementary School. Si Mayor Jeep Bisinyo Baga, nagpa-profiling na po dyan, o profiling. Lalo na sa mga dati naman nakapalista siguro, priority naman kamo. Maako man po daanin mga walk-in. Dahil lang po daan mamili kung anong klaseng bakuna ang ituturok sa indo. Basta bakuna, yun na yan ta. Gabos man na bakuna, iluluwas yan kan World Health Organization na makakarahay po sa satuyang salud para malabanan ang COVID-19 na ini. Nasagod sa ngunyan, agko pa. Ngamin man na bakuna, epektibo, punta sa COVID-19. Kaya salamat kay Mayor Jeep Bisinyo, kay Station Manager po ng Barangay Consagrada, Baaw Camarines Sur. Inaalo ka mong magpabarakuna na kamo, lalo na so dahil pa lamang nababakunaan, magpaturok na kamong bakuna. Naiapot ko palan kay aspirant Vice Mayor Vic Ramos na yanda niya kung City Health Officer nindo dyan sa Bato, kumusta man? Okay man nga Joey, nakakapag trabaho pa man girare nga, nakakapunction pa man. Bakong araw nga kan mga barita kan ibang mga broadcaster na dahil na lamang ngayon nakaka-akto kan sa iyang funksyon como Municipal Health Office. Nakakapagpirma nga nga kan gabos na mga pirmahan. Yaon mga yan nga sa mga vaccination center. O kaya naghisildo ta, nagtatrabaho. Kaya dahil pala niya ako nariribayan pa o dahil pa man naghahali. Oo nga, medyo may namamati pero nagtatrabaho as Municipal Health Officer kan na Bato Camarines Sur. Good morning pala dyan sa Banuan kan Bato, padagos ang kaukos kan na grupo kan Team Bato sa panginot ni Mayor Frank Bernaldez
sige sindang buro barangay, bisita sa mga buro barangay, sa mga gusto manindang maging mga leader sa barangay na yung man maasikaso kan sa indang mga programa na dadarahon. Ang Team 1 bato pala niya, kumpletos Ricardos man ano. Puro man diurag ang mga kandidatong nag-aaspirar. Pero ang laban dyan por mayor, Hubin, saka maedad na. Medyo maedad-edad naman po baga talaga si Mayor Frank Bernaldez. Ang sa iya mga kalaban, medyo Hubin, na iyo ang incumbent vice mayor mo niyan, si Junjun Sorilla. Ang barita ko, so mga magkaralaban na grupo dyan sa Bato, nagkasararo. Saro baga dyan sa nakalaban kan Bernaldez, si dating Vice Mayor Alvin Sacuesa, yao na sa indang grupo. Nag-aspirar councilor. O kaya nakadagdag pa yun. Maging si punong barangay Buning Bilyones, dati kontra ini permi sa Villaperte, ungon yan. Yao na po sa pagsuporta sa Team 1 Bato, Team 1 Kamsur. Ang sa iya ang suportadong gobernador si Provincial Administrator Luigi Villaferte. Ang vice governor niya, ang sulong aking lalaki ni Kong Sal and Congresswoman Jo Sal Portuno na si Sal Portuno Jr. Ang suportado niyang congressman, ang last termer governor, aspirant congressman sa Rinconada, Honorable Migs Villaferte. Kaya abo niya ang magpara paligoy-ligoy pa at gusto niyang magpasalamat sa mga Villaferte. Kung bako ngayon kay Migs na nakipag-alyado ngayon ko, dahil ngayon kami hagad din box culvert para digdi sa samoyang barangay na pigbaba man ngayon. Kaya para mapakaray ngayon ang drainage nagkaigwa kami ng pabor, nag-solicit ni amounting of 1.8 million kayo dito or something para sa box culvert. Kaya anong man nga dahil kita magpasalamat. Kaya gusto ko ngayang pasalamatan ang mga politikong nakakatabang man sa muya. Gusto mi ngayon magrumdum nin gratitude and loyalty loyalty nin tango niya. Yaon sa Team 1 Kamsur, Team 1 Bato. Kaya lalo pala niya ako nagkusog man dyan ang Team 1 Bato. Dawa maedad-edad na si Mayor Frank, pero kaya pa man palang tumukad ni sa tukadon sa mga bukid na barangay sa Pangampanya, no? Although, bawal pa gayud itong mga face-to-face sa kaya mga political forum. Pero dahil man malilikay ang giraray na may mga okasyon na matararamang giraray ang mga nagkakarandidato. Malata may mga linyada nin nag-aaspirar na nagpapaapod din preskon. Although, limitado ang taong nag-aaratin din. Pero sa ibang aning lugar sa Manila, ino-open na ang mga tourism spot, tourist destination. Sa mga beach, open naman baga sa public, may mga limitado lang ang edad na pwedeng magralaw. Pero, dapat ma-observe pa manggiraray ang health protocol. Dapat mga social distancing, number 1 po yan. Dangan, ang kakaigwa po nin paglikay manggiraray. Magtagano manggiraray kita po nin face mask, kung malawa, saka ining alcohol sa mga kamot, magtagalag pa mang giraray. Dahil kita kampanting gayo ta. Baad na naman sa pag-open sa public, magdakol na naman ang mag-positive sa COVID. O balik na naman kita sa ECQ. Tarog sa naman kayo ng tono kayan eh. Garo pabalik-balik sa na pag nagtaas, ECQ. Pag nagluwag-luwag, GCQ. ECQ, GCQ, GCQ. Puro lang araw kita kayan.
Kaya sa diri ta manggiraray ingatan ta sinisalbar ta. Likay manggiraray kita sa mga okasyon na matao. Iwas-iwas daw papaano kung nakaka-attend man kamo sa mga okasyon. Likay-likay manggiraray na dahil magparadukot sa mga tao. Tadya nakakaigwaning hawaan. Sa karakanan dapat kanya-kanyang kutsara, tinidor, plato. Sa irinuman, kanya-kanyang baso. Kanya-kanyang baso, kanya-kanyang bowl, kutsara, platito, tinidor. May serving spoon dapat ang pulutan. Sa kaday na pwede itong pag nabuburat na nagiinom, ginagamlo na ang karni sa bowl na may sabaw. Ay, Diyos ko po. Dawa gor ano kaburat po ka nagiinom garo sala naman niya. Kaya dapat maglaag ng dakulang kuwit dyan na pangsaldok. Or serving spoon sa mga luwagan. Para po sadto, parumdom ni Mayor Jeff Vicenio Canbao. Para po sadto mga nagpa-profile for COVID. -19 vaccination, Moderna or Pfizer, kung nakaaging Oktubre 21, sa di mga minasunod na venues. LRDC Hall, Municipal Covered Court, Sagrada Elementary School, Covered Court, San Juan Elementary School, Covered Court, Dangan San Isidro, Santa Teresita Elementary School, Covered Court. Nguwan na aldaw po dayano. 9 to 3 p.m. O yan pong gigibo na pagbakuna kaninyo. Kaya pangapudan po yan ni Mayor Jeff Vicenio. Kan Bao Camariniso. Good morning man ki Mr. Roger Pera kan Bao. Saro ini sa matinabang dyan kumbaga sa swerte kan grupo kan Timuan Bao tang campaign manager ni Dabakong Kuripot. Saka political maker ni and pilantropo. Sige, ang pantabang ka ni dawa ba kung maning ilidong opisyal kang goberno. Palibasa, mayamano na negosyante ba kung kuripot. Kaya maswerteng marinya ko ining Timuan Bao ta ansendang financier or financier bakong kuripot. Good morning ki Mr. Roger Pera kan Bao Camariniso. Diyan man sa Bula, ang Timuan Bao, ang Timuan na Bula, labo-labo naman ang caucus na ginigibo sa mga buro barangay. Kompleto na, nadoble ang mga leader. Garulan slide ngaya ang mga ang magiging resulta ta. Sa gabos na kandidatong mayor, ta si Mayor Miguel Ibasco mare-elect, ang sa iyang running mate for vice mayor, ang sa iya man sanang aki na si Manuel Nonoy Ibasco Jr. for vice mayor. Kung ang barangay makapalanslide sa enda po ang governor, vice governor, congressman sa Rinconada, mga kagawad niya, vice mayor niya, ririgaluan niya pala ng bagong auto ang mga barangay. Opisyal, lalo ng kapitan. Pero marireceive yan after eleksyon na. Ngunya na eleksyon, campaign period, bawal na magpara, pabakal, ning boto, bawal man mamakal ning boto ang mga kandidato. Oras na madakop ka mo, siguradong kaso aabuto nindo, pwede pa kamong mapreso, madisqualify kan sa indong kandidatura. Kaya tama lang na mahali na ang mga vote buying sa nasyon kan Pilipinas. Nangarig magkaigwang utang na buot ang mga politiko sa mga elektorado na minataong mandato. Kasi pag nag-ako kanin kwarta, masabihan daman nga kung utang na buot sa emo, bayad ka.
kan boto mo sa kuya. Kaya dapat na magpa-bayad ning boto. Pero kitang mga namamanwaan, kung kwalipikado na kita magboto, i-ehersisyotaan sa to yung diretso sa pagboto as in pagpili kan mga magiging maray na kandidato. Lalo na itong mga nakakatabang ng politiko na natatabangan man kita sa pandemic, natatang kitang bagas, relief goods. Takadakol mo niya nagtitios, tas ikan mahal kan presyo po kan gasolina. Haros lampas ng 60 pesos. First time na nangyayari ngayon sa panahon na ini. Na dahil kaning oil deregulations law kaya mga tuga, garo ang gobyerno danang kontrol sa paraulan to kan presyo kan petroleum products. Minasunod na sana po kita sa dikta. Kung gurano ang presyo kan per barrel sa world market. Pag nagtaas ang presyo sa world market, kan petroleum products, so runodan man na orulantuan ang presyo kan gasolina, lalo na sa Pilipinas, sa mga gasoline dealer, mamasdan tulos nindo yan, effective tulos yan, increase. Ang problema kapag oil price rollback, mabagal pa minsan ang pag-implementar. Ay, Diyos ko. May chain reaction pati yan. Pag nagtaas ang presyo kan petroleum products, pati LPG, aros, mawantaw sana ko niya ng presyo. May LPG ka man, nakabakal ka man LPG. Daman ikang lulutoon, takon makang pansaod, ay irak man sa emo. Sige sanaan angal ngo niyan kan mga misis ng tahanan na nagagamit po ng LPG aros mawantaw sana eh. Taro pa dyan nakapagabat mga tugang ining 12% value added tax. Duman sa mga dealer kan LPG, tawan man indong discount ang mga senior citizens ano po. Sangarig pong makabawas-bawas naman po sa presyo. Pero dawa pa paano maswerte pa man kita sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Tadawa nga ni kita igwang pigaatobang na health crisis, pandemic. Pero yaon po, padagos ang sa indang mga build program, mga infrastructure project, pag-ibong tulay, pagpakonkrito kan mga tinampo, mga national highway, mga school buildings, dagos-dagos ang mga infrastructure project ang administrasyon ni Presidente Duterte. Although may pandemic kita, asin sige ang taas kan presyo kan petrolyo, sige man ang taas kan mga mayor na barakalon, karne, sira, gulay, prutas, bagas, maswerte kita may nababakal pa kita sa merkado publiko. Agko pa kita kisupply. Pero kang panahon ni Marcos, dawa barato, ang presyo kan mga barakalon, minsan sa merkado, umayo kang mabakal. O yan ang pagkakaiba kan Marcos sa Duterte. Sabi po kaniba. Dawa mahal ngayon barakalon nyo niyan, may bagas kitang nababakal, may mga sira, karne, dawa nga ni nagkaigwaning ASF, itong African Swine Fever, hilang sa mga orig, pero padagos na ako kisupply ki Bactin sa mga talipapa, merkado publiko. Pero sabi kan mga parakakarni, ma-increase na naman dasin da per kilo, nagtaas na naman ang presyo kan live weight kan mga orig or Bactin, magin sa mga manok. Taro pa po kaya ang transportasyon. So nagdi-deliver, nagsusupply na unpret in, pret out, nagtataas man. So dyan man si dami na increase kan sa inda pong presyo na increase man ang puhunan or capitalization po kan sa indang business. Pero okay lang, at least magburukasan ang mga negosyo. Saro po sa nakakatabang sa paggobernar kan sa tuya mga opisyal kan gobyerno,
na mag kusog ang negosyo sa nasyon kan Pilipinas. Oy, sa mga LGU daw na very proud na 100% daan nakakakolekta kan mga sa real property tax. So be it, pero sana totoo. Mga ibang mga aram mo na girumdumang ko mga tugang sinaging speech ni Mayor Fernando Simbulan dyan sa parte kan Nabua National High School sa Barangay La Purisima. Kan maging mayor na bisita siya sa programa kan DepEd. Ining brigada eskwela, brigada pagbasa. Kadakol mga volunteers para tukdoan ang mga kaakian na makapagbasa. Elementary, high school. Suportado niya po ang mga programang ini kan DepEd. Dangan, ang pangapudan niya sa mga magurang kan mga estudyante na kaulayon ang mga magurang ninda na magbayad sa gobyerno kan sa indang real property taxes. Igwa pa lang dyan mga at least 1% share para sa mga eskwelahan na hali sa nakukolektang buwis sa RPT, real property taxes or tax. Yan. Kaya ang mga magurang tabangan nindoan sa indong gobyerno na makapagkolekta. Pero ang karahayan lang kay Mayor, napaka-honest niya, na kung pera lang talaga ang nakukolekta, yan ang binubusis niya. Di ba man na Mayor, garo nagbubutig. Kaya dapat pakusugon lalo nindo, lalo na sa ibang mga local government units, sa indong inaapod na economic enterprises. Pakusugon nindo tayo na nagiging lalawgon. Kung nag-uuswag o diri, kung nagbabangkarote, nagrororo ang ekonomiya kan sa indo pong munisipyo o syudad man. Sabi nga ni Ken, bakong puro kastigo ang ipamati kan mga opisyalis di gobyerno ta, kundi tabangan tama ng mga negosyante ta na kung paano man na magianan kan sa indang pagninegosyo. Dahil taman na paka-rimatiho na maray. O kaya minsan igwaman itinatawang amnesty, tax amnesty, ang gobyerno. O nakakapag-update sindakan sa inda pong mga bayaran. Lalo na itong mga bagong ma-invest ng negosyo sa sendong lugar. Dapat tasaran talang itong nasususog sa inapod na code, tax, itong tax ordinance. Kung ano lang ang pwedeng bayaran nila, dyan lang. Bakong kung ano-ano pang kwintada, minsan minalayas ang ibang investor. Nagiging asinsado po kaya progresibo kung dakol ang negosyante na nagninegosyo. Kaya si Mayor persimbulan ka na buwa, mas pinapakusog niyang magdakol ang mga market building. Diyan sa Santo Domingo, pinapakaray po ninda yan. Kadakol ng mga market building po dyan. Ongoing. Magagayo na, diba? Completed na. Para magdakol ang mga negosyante na magnegosyo. Dakol ang tabang para sa local government, local revenue collection. Para maibalik sa tao informative programa, activities and projects ang nakukolektang buwis sa mga negosyante po dyan sa parte kang Nabua. Magiging sentro kan komersyo na dyan ang Santo Domingo, magayonon talaga. Si Gobmix nga ni, nag-donate pa ng perang story building niya na market sa Santo Domingo. Si Mayor, igwaman dyan. Kaya magayonon na po yan. Pati ang mga taga-Balatan, taga-Bula, makakaabot na dyan para mag-grocery. Saro po sa nakakapa-uswag kan sarong lugar, nagiging class A ang sarong munisipyo. Kung dakol na mga negosyante ang nagdadayo sa sarong lugar. Lalo nang dapat, sabi nga ni Mayor, dadayong kita
sa partisipasyon, suporta kan mga tao na mamantinir ngayaan pasi orden. Ta ang mga negosyante takot kung dit agko kikariribukan, agko kinihold up. Ay takot ang mga negosyante kung maribok ang sarong lugar. Pero kung very peaceful, mayong ano pa man huruldapan, kariribukan, mga untoward incident, mayong mga major crimes, ang mga negosyante ugma na magnegosyo sa sarong lugar. O kaya dyan po, makakapag-generate pa, sabi ni Mayor, makakapag-generate pa kita. Kamo, nin employment, matatanan pa ning trabaho, an uda kitrabaho si ito na buha. Pagdakol na mga negosyante, an mag-negosyo sa sendo pong banwaan. Diyan pati, naman maitutok dong project an malaban kay Mayor Simbolan. Sabi kan iba, gabos na ngayang tinampulig di konkreto na sa nabuha. Kaya an malaban nga kay Mayor, dahil naman nga makataram na ipasisiminto ang tinampo sa barangay na inita. Puro naman nga simentado, mga zona, mga mayor na tinampo, puro na nga konkreto, simentado. Totoo nga yan. Kaya dahil naman nga makatokdong slaughterhouse, ako naki-modernong slaughterhouse ang nabuha. Pinagibo ni Mayor Per sa kani former Mayor Delia Simbolan. O dahil naman nga makatokdong terminal, ko na ngayang pigpoprosesong integrated terminal ang nabuha Camarinesor. Suba-subahon nga nindong gayong kang project. Ako na nga ki-diversion road. O dahil naman nga makatokdong mapaghibong diversion road, ko na ngayang ini-implementar na diversion road ang nabuha. Tangarig magluwag ang bulos kan trapiko sa kasintro eh. Kaya grabe ngayong accomplishment and legacy and maray na performance ang administrasyon ni Mayor Per Simbolan. Kundi dyan palan sa nabuha, nagkukusog dyan na kandidato for Vice Mayor. Ining si punong barangay Bert Balbuena, kan barangay La Purisima. Nagkukusog na pala ng kandidatura kani. Pero, sabi ni Bert, ang suportado niyang kandidatong gobernador, si Luigi Villaferte, Vice Governor, si Sal Portono Jr., for Congressman, si Governor Mix Villaferte sa Rinconada. Ang for mayor niya, ang mayor niyang suportado, si Mayor Per Simbolan. Malata, garo iguana dyan naghihirin na nakita na no. Tayo ang kagawad dyan nagpost na suportado niya si Bert Balbuena. Sa man na kandidatong for councilor, garo rinis bakan man kan sa man na nag-aasperar dyan na ngaya amo na ngaya yan ang ano mo man, kaloyahan mo sa laban. Kaya medyo mainit pa lang dyan ang laban bako man for mayor. Ang mainit pala na laban dyan for vice mayor sa Banwaan po Kanabuha. Tanbarita ko, sa opposition, igwang kalaban mayor si Simbolan. Pero itong kalaban niyang for mayor, ay uda pala ning panlaban for vice mayor. Ngunyan garo may mga istorya na para may kalaban man ini yung si incumbent pala na vice mayor dyan, si Marisa Bilitario Hao. Running mate ni Mayor Per Simbolan. Sa kata, si Bert pala nagkandidato, independent. Kaya si Bert, como independent candidate, ang tigdadara niyang mga kandidato for mayor, si Simbolan. O kung daron pa ni Marisa Bilitario si Simbolan, tayo ang running mate niya, medyo niya ako lamang sa laban dyan si Simbolan, lalo ng incumbent. Nasa administrasyon. Ang problema dyan, kung makasawisaw si Bert na Balbuena for vice mayor sa Nabuha.
igwa pa lang dyan pilantropo mga tugang. Na tagalapurisimo bilyonaryo sa kadakol dang negosyo sa Manila. Uy, garo aki si Bert. Ang trato da aki Bert na Balbuena. Garo aki. Titipakanda si Bert ng milyon-milyon na panggasto sa eleksyon. Kundi niya ako, baka man ka mo masubran man ta, aram na ako nindo. Garo ang pwedeng gastoson lang kang kandidato kada botante, garo 5 pesos. Yung ba gano? Kundi, baka niya ako ano sa naman yan. Anyway, kung totoo man yan, dahil da mauubusan si Bert Balbuena, kana sa iyang burabod, makwartahon pala, ano, kaya konsat bubon, pagkadardakula palang kang burabod kang tubig, dahil lamang da maaten hanggang finish line, hanggang sa last hour, agko pa pala ng ipapanaw si Bert. Kaya masurti talaga niya ako ang tao. Minsan di mo inaasahan na kung sisirtiyon mananggad asin itatao kan mahal na Diyos an sa iyang bendisyon. Subah-subahon mo yan ang paghali sa pagka-broadcaster. Naging punong barangay. Tas si Bert Balbuena, broadcaster ini. Maray na taga-radyo ini. Naging punong barangay sa Lapurisima. O dahil mo hunaon talagang swerte kang tao. Sa kagustuhan kan mahal na Diyos. Kung swerte pa sa 2022, takadako lang nangangakong suporta. Baka maging vice mayor kang nabuha si Bert Balbuena. Dahil pigo talaga minsan na dahil mo hunaon. Kaya garo man yan si Sal Portono Jr. ka naapot kan media. Kan na-interview ko. Ano niya ako masasabi mo na biglang imbis na board member ang kinandidatuhan mo, bigla kang naging kandidatong vice governor. Sagod nga ngunyang Kuya Joey tulala pa ko. Tano man niya ako. Dahil ko ngayon una-unaon. Naramdaman ko lang ngaya, ang sabi nga ni Papang kong Sal, saka nagpadaba kan ringkunada, na ano na tong sinabi niya? Na if destiny commands, you must obey. So you abide by, sabi ko. Yes, sabi niya. Kaya ngay ako, mayong ibang pwedeng gibon, kundi magsunod sa idinidikta kan tadhana na ako magsirbing vice-gobernador kan Camarinesor na ipagpadagos ko ang mga legacy karahayan kan sa kuyang mga magurang. Ta si papa niya sa tabang man ni dating gobernador, dating congressman Luis Robredo Villaferte, nailihir na board member, nailihir na vice governor, nagsirbing congressman sa nagkapirang mga termino, siguro mga 6 or 7. Correct me if I'm wrong, bad 5 termino. Ang naging first lady representative sa Rinconada, kan mamok na 5th district ang Rinconada, ang sa iyang mama, si Congresswoman Josan. So dahil mga maedad naman ngaya, ako na ang sa endang pinakandidato for board member ko ta. Sa katabig lang magkandidatong governor si Vice Governor Imelda Papin, ay siyang kinuan ni Luigi. Tayong dalawa ng mga hubin ngayon magsama. For Governor Luigi Villaferte, for Vice Governor Sal Portono Jr. Suba-subahon mo yun. Padangaton bagang Portono sa Camarinesor, perang terminong nag-serve ini, garo one term man na nag-gobernador o dawa, na terminong naging Vice Governor kang Camarinesor, si Kong Sal, ma-review na sana. Ang kalaban pati ni Sal Jr., bakong gayong bantog. Baka nga ni sa kasusupgan, umatras pa ang sarong board member na naglaban, nagfile. Por respeto kay Kong Sal Portono. Kaya napakaswerte. Garo ka, Bert Balbuena, si Sal Portono Jr.,
Pariyo ka mo daig huhunaon na magiging Vice Governor si Sal Jr., magiging Vice Mayor ka man sa Nabua. Kadakol na kung nakaulay na ang sinusuportaran ninda, Bert Balbuena for Vice Mayor sa Nabua. Nailing niya kung from broadcaster to punong barangay to Vice Mayor to be ngunya na 2022 election. Ay may nag-ano pa lang sa kuya, ongoing na po ading one po. Si Skylab, nag-rampa regalado. Pa-announce da po. Iyo po, so bago, pig-announce ko ni yung alat daw. Baka bago ini. Okay. Noted. Sa message ni Skylab, nag-rampa regalado kan syudad kan Iriga, an namamayo kan medical mission kan Kapuerte sa Iriga City in Rinconada. Sabi niya sa message, the Health on the Go program of the Provincial Health Office under the leadership of Governor Mix Villafuerte and Sir Luigi Villafuerte will visit Barangay San Nicolas, Iriga City today, October 23, 8 to 4 p.m. Services offered will be free medical check-up, laboratory services, free X-ray and ECG, dental services, particularly tooth extraction, and free medicines. Pa-share na po kamo dyan. Sa Barangay San Nicolas, Ngunyan Altao, para sa medical check-up nindo, libre ang bulong, libre ang laboratory, pwede pang magpagabot ng ngipon, magpalinig ng ngipon, ba di libre pa ang sa indong postiso. Dahil na magpararaloy pa po, probitsaran tanan ni taang gobyerno probinsyal sa pangeno ni Gubmigs, mayor na programa niya po an para sa salud ninto, para sa satuyang salud. Dayang kaya kan ibang mga yaon sa oposisyon. Puro yang gastusan mga tugang. Pero kinakaya po kang gobyerno probinsyal para lang kita masirbihan sa pangangaipuan ta po sa problema kan satuyang mga salud, para kita marahayan. Sige na po kamo, dahil na magparaarabala pa. Magpayong sana, magkopya, magringkot, magpalistana kay Skylab para maging sunod-sunod ang pila. Basta ingat po kamo, ha? Okay, good luck. Okay na po, na-i-announce ko na tabi. Sa indo pong medical mission, yaon ang diagnostic ban dyan, yaon dyan ang dental on wheels, kan gobyerno probinsyal. Dayang kaya kan ibang probinsya. Kan iba man na opposition sa Camarines Sur, and diagnostic ba na sa nang iyan dental on wheels na hindi yung kaya nindo. Pero pig priority po yan kan sa tuyang probinsya. Tapos masabihan iba dyan ng mga opposition, igwaman kuno sindang programa sa salud. Dapat ang sa indong mga health offices, perming may available na mga bulong. Kung igwaman nagdulok sa endo dyan na pasyente ba, kung resita lang ang itao kan doktor, dapat may libre man kamong ipinapanaong mga bulong. Libreng mga bakuna or iningapod na anti-rabies vaccine. Dapat igwang available ang mga munisipyo dyan, pati na mga syudad. Sa mga nakakagat nin mga dayo, lalo na itong nakakagat, rungaw na dayo, delikadong maray po yan. Dapat ang sa tuyang mga local government units, igwa lamang ikataong libreng ineksyon para sa nakakagat o bakuna sa nakakagat nin dayo, nakakagat ning halas. Ining anti-venom vaccine, dapat igwa pa kayan. So mga nakakagat ning halas, ikos, kung ano pang pwedeng mga pang-ineksyon sa mga natititanos. Dapat may libre panganing pag-abot ng ngipon ang mga munisipyo, libreng check-up sa mga doktor, libreng bulong, waro hain man. Kaya daog lang kamo kaini yung programa kan gobyerno probinsyal. Iyo pa ang nagdudulok sa mga barangay, nag-house to house sa mga tao. Dahil aram ta na kita nagaatubang ng health crisis, aram yang kan probinsya. Haloy nindang pigplanuhan, pigprograma.
Na pag nag-abot man ang panahon arog ka ini yung pong peste na COVID-19 pandemic na ni ag ko kita ki probinsyang nagtatabang sa satuya na marisolberan ang satuyang problema sa satuyang mga salud. Di ba? Bueno, mahanap buhay daw una ko. Pagkatapos ka nahanap buhay ko, di balik kita sa programa, ano? Ilaw ko lang ng digdisiran sa tuyang mga hanap buhay. Bago ta ilaw ang hanap buhay ta dyan sa emo, inutong ko na ng ilaw. Ay, na daw to. Where are you? This one. Okay. Upload na. Bakit kayo din nakaka-upload ini? Dahil naglo-load. Pero gumaman din yung ano, sir. Agkuman ading internet nga ni. Ading computer. Agkuman. Paano daw di makaluwas? Dahil nag-upload. Sige lang kibig-kibig. Adi alat-alaton talang mga tugang ano. Dahil talaga Paano daw ni? Hindi ko na sir. Maipaluwas ko lang ini. Ini yun. Dahil nagluluwas. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning Tabi Sendo. Ano? Ilingon ko daw kung Cyrus ay ang pwede tang baration mo niyan na nag-watching sa tuya pong programa. Yun. Si Siram Jason Buebos, masiram na morning. Watching siya. Si Alma Bilaro Landong, watching from Baaw. Good morning po sa lahat, sabi niya. Si Joseph Permante. Uy, Kap Joseph, good morning. Sabi niya, good morning, Wiwi. Masunod na municipal councilor. Kana nabo Camarinesor. Kap Joseph Permante. Siya ngunyan ang saro sa mahigos na aid of Mayor's Office. Guard and salamat ang gloss na ako na sir. Bodyguard na pinakang gwapo ni Mayor Fernando Simbulan nag-watching. Good morning man kay Mayor Per Simbulan. Kay Bator Biloro. Ang mga gwapong piloto ni Mayor, driver Bator Biloro, si Marvin Orbita, si Manoy Kim, good morning man. Kinjok, good morning. Paray ka Injok, Oy Kap, Joseph Permante, good morning sa ito ni Ma'am, ni Kapitana Permante, dyan sa San Isidro, Nabua Camarinesor. Konkreto pati ang tinampunin doon dyan, Pinakongkreto ni Mayor. Sabi ni Mayor Simbulan, garo pati mga natad, kan mga residentes dyan, ipasiminto pa, tanga rigmayo ng maputikan ang mga bitis o sapatos ninda dyan. Pati mga basog, mga pathway, papasiriminto pa. Oy, si Rosita Rumbaoneri, also watching. Good morning, ma'am. And also si Skylab na Grandpa Regalado, also watching. Sabi niya, good morning po. More power po sa programa po. Oy, salamat man, na kakapataba raw ng puso ang mga arog kaya na ang nagwa-watching sa tuya. Nag-ugma ng basahong kan sa indang mga mensahe. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na pag-gobyerno. Oh, si Jeff Besenyo. Sa panahon na ini kay puwanta arog niya, makusog na liderato paglaban sa pandemya. Matanos na gobyerno na igwanin higos, pag-ataman sa banwaan ang ipapadagos. Serbisyong Jeff Besenyo, maaasahan niya to siya sa gabos na panahon. Si Jeff Besenyo.
sirbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan, ang mga parauma, digdi sa tuyang banwaan, kagawad Greg Pontanal. Sensokan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang Bueno mga tugang, sa iba pang mga hanap buhay, yaon man si Sir James sa Oko. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. JR, bilisan mo, manguhuli tayo ng mga ibon. Ayun no, dalawang ibon sa taas ng tore. Tiradurin mo na. Saglit, akit lang ako sa tore para mas matamaan ko sila. Hep, hep! Bawal yung gagawin nyo. Maaari kayong makuryente sa taas ng voltahe na dumadaloy sa mga tore na yan. Bawal ding tiradurin ng tore at linya dahil maaari itong masira at magdulot ng malawakang brownout. Naku, ganun ba? Buti hindi pa ako nakakaakyat. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Ako po si Dexter Sabilalak, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola.
RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 9:33 in the morning. Padagos-dagos kita sa Satoya pong Iribanan. Arriving, I am officially handing over to Barangay Bagong Bayanan a check amounting to 300,000 pesos para sa Barangay Bagong Bayanan. Kami po naka-receive ng 300,000 para po sa pagbakal ng CCTV cameras digdi po sa Barangay Bagong Bayang Grande para mabawasan po ang krimen na nangyayari as in mahiling niyo po kung ano ang nangyayari sa mong barangay. Lahat po ng zona po yan, magkakaroon po ng CCTV para i-save po ang Barangay Bagong Bayanan. Gusto ko man po magpasalamat in behalf po kang Barangay Council na nagdigdi po si Sir Luigi para magtao po ng mga bagas sa Kawiyang Constituents. Dakulang tabang po ini ninhuli sa pandemic pong inaatubang tangon niya na panahon. Again po, salamat na maray and God bless you po sa pamilya Villafuerte as in Capuerte. Diyos ang magbalos po sa Indogabos. Bueno mga tugang, ngunyan pala na aldaw. Maruta ang tropa camping caravan sa Rinconada area, no? Sige. Aramtan, mga Bicolano, golpe man na nagsusuporta kay BP Lini for president, como Bicolanang napapalaban. Tasabi ka ni ba, baad lamang ngaya swertihon man, agko man basang sa primerong istorya kan Pilipinas sa politika na may maging presidente man lamang ngayang hali sa Bicol Region para mataon man priority ang mga pangangaipo sa Bicol Region. Arog kan mga nagiging presidente man, priority maninda sa mga region maninda, ano po. Kaya lang po, medyo pigiling-hiling ko, magabat ang mga kalaban. Lakson, mag-file for president ini, administration candidate ini. O digdi pati sa Bicol Region, agko man digding mga linyada na ang political party nagsusurog sa political party kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya dawa pa paano, kung si Sara Duterte magkandidato, mag-aspirar for president, makakakuaman siyang boto digdi. Dawa si siya na kandidato, agko man niya ng mga supporter. O kaya pagalingan na sana kan plataforma de gobyerno na sa indama na ipipresentar sa publiko para sinda
mapili sa pinakalangkaw na pwesto. Dakol pa nga ni nag-aspirar. Yaon dyan si Manila Mayor Isko Moreno. Mareman ini. Sa pagiging basurero, artista, naging alkalde, madunong man na alkalde, madunong man na politiko. Dakol pa. Ngunyan, ang mga for vice president, ang makasug ngunyan si Senador Tito Soto. Ayan. Running mate ni Lacson. Ang tandem ninda inapod na Ping and Soto. Bagong ko po na operahan. So, unang namati po niya, nag-alsa po iyang bugas. Tapos po, nagkulog so iris po niya. Tapos, na to, dinaranan na mo sa hospital. So, una po, parang nasakitan ako po. Pero sa nguwan po na ako nagtabang, medyo nagaan-gaan po, so kuha ko po. Tinaukan ako ni Go na so una po 10K. Tapos po, adi na po, sang one. Kaya bali 20K. Tinabang po kan ako ni Go. Nagpapasalamat po ako kay Gob, Migs, kay Luigi po, kay El Rey po, na natabangan po ako kading 20,000 po na naitabang po sa hospital po. Bueno mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Diyan pa lang sa Banwaan kan Buhi Camarinesor, ang barita ko, doble higos ngo niyan si dating alkalde, dating vice-alkalde, Ray Lacoste. Taan sa iyang kalaban, incumbent mayor, Margie Aguinillo. Si mga lesson learned niya, na inagyang ka nakaaging eleksyon kung taano siya tadinaog, ngunyan da babakliun niya na. Direkta na niyang pigkakaulay ang mga tao, ang mga botante, kung ano mga pangangay po, tulos niya ng inaasikaso, katabang po si Gubmix Villaferte. Kaya sa mga naghahagad dyan ng mga project, sa medical man yan, sa infrastructure man yan, sa educational program man yan, sa scholarship program, yaon po si Mayor Ray Lacoste. Ang running mate niya, dahil manggiraray na pugulan, iyo po si Vice Mayor Joprid Balagot. Dawa nagkaigwasindang dahil pagkasinarabutan, ka nakaaging eleksyon, pero ngunyan, sinda manggiraray mag-iribanan. Pagmati ko, iribanan nindang iyan. Kung magiging tunay lang, magtabangan sinda, pareha sinda malamang. Dapat turutuahan na iribanan. Iyan ang maray. Sa grupo. Kan Team 1 Buhi Camarinesor. Kasi, last chance ini ni former Mayor Ray Lacoste. Pag gumana siya, maray. Pero kung dagon pa siya ni Margie, baadan masunod na magkandidato ng mayor dyan sa Buhi, baka si Manny Noblina. Last term board member man bagay ni, champion man pating board member sa Rinconada, an sa iyang aning aki, na si Shai Noble, iyo na an sa iyang pinakandidato for board member, karibay niya. Kaya, garo, triple, bako sa ng doble, triple higos. Ngunyan po, dyan sa Partikan Buhi, si Ray Lacoste. Ang pambato kan Team 1 Buhi. Good morning kay Merla Gonzales Nieva, also watching. Jerry Loquias, also watching. Si Ram Jason Buebos, Annabel Lorsano Ablon, also watching. Thank you so much sa ito po. Good morning, Mang Kirodel Binaobra. Lasang amuna. Masiramon ang mga putahe, masiram ang mga giso.
Good morning sa mga suki. Student price pati. Pero ba kung tipid sa mga rekado? Yan ang karahayang kan sa iyang panindang mga pagkakandyan. An maluto pati nagsiram na. Garo sinanduming or sinampagita permi an bagas na sa iyang pupisto dyan. Sa kaanlasang amo ng mga putahe dyan, purte. Na mga pagkakaluto. Sa parte man po kan Balatan Camarinesor, medyo lamang pamanggiraray sa mga pahapot-hapot dyan sa Balatan, ang nakatukaw na alkalde. Sa lado maninikan Team 1 Balatan, si Mayor Nina Bagasbas. Lamang dataan mga kalaban pa lang, bako man gayong mga sikat pa, saka sa track records, sa mga pagservice sa publiko, medyo day panggayo bistado. Mapabiristo pa lang. Bakong araw kaning Bagasbas na talagang nagpa-asinso kan Balatan. Si Gov. Mix Villaferte, sa piglatag niya pong mga programa niya, pag siya na po ang masuportara na makatukaw sa Kongreso na iyo ang maipadaratang representante, dakulon siyang programang gustong gibuhon sa ringkunada mga proyekto. Saro na dyan ining partikan Balatan National ining Tourism Road Network. Surumpay na ang tinampo dyan para sa mga turista na mapasyar po sa mga resort po dyan. Dangan kung mabugtakan pa ni Gubmigs ang Balatan International Port, lalong magayon po ang Balatan, lalong maasinso ang ekonomiya, makapag-generate pa nin mga employment. Dahil sa roo po sa kulang ta sa ringkunada, ang magkaigwa kita digdi nin international port. Pagmati ko kung igwa kita kayan, dakol na mga investor pwedeng magpabugtak nin mga hotel sa mga pangpangkan kadagatan kan Balatan, maglaag nin mga floating restaurant, magkaigwanin magayo na mga pasyaran po dyan, asin lalong magdakol ang mga pwedeng magbukas nin mga beach resort, buhay na buhay ang banggi, ang nightlife sa partikan Balatan pwedeng dayuhon. Saro yan sa pigihiling ko na dapat mahaman. Kana mga masunod na mga representante kan ikalimang distrito na magkaigwa kita nin international port. Dapat ibali yan ni Gubmigs. Sa partikan Balatan magkaigwa nin puerto pang international para itong mga international vessels, mga tanker, container, passenger na barko magdaong na diyan. Pati ini pong mga barko ta sa nasyon kan Pilipinas na mga cargo vessels. Just imagine kung may port kita digdi, international port, na i-allowed na magdaong dyan, tapos may mga darang mga epektos, kargamintong mga hardware supply. Pagmati ko, pati ang mga construction materials, mabarato na po. Kita mismo, may truck lang kita, may lunadang kita, kung ansarong barko magdoong dyan na ang mga kargamentos, mga hardware material, simento, kabilya, ang presyo pang factory price, Diyos ko po, mabarato ang mga barkalon ta sa mga hardware materials. Saro yan sa magayon dyan. Kaya, bago mangyayari po yan, ininot na Gubmigs Villaferte ni Congressman Sal Fortuno, katuwang sindang duwa matabang, sa kasi Congresswoman Jusal, na pinagayon ngo na ninda, inayos ngo na ninda ang mga tinampo dyan. Ining tinampo from Nabua to Balatan, pinagayon niyan ni Congressman, pinakaray na, konkreto na. Ang biyahe pati dyan, baka 25
minutes to 30 minutes. Paghali mong nabuwa, baka yaong ka na sa sintukan balatan. Sa kamagayunan ang pagkasiminto, quality maray. Sa kaining mga inaapod na tourism road network from San Fernando, Pasacao, Balatan, Bula, surumpay na yan eh. 4 lanes, national road. Mas pinahiwas, mas pinagayon, mas pinakarhay. Tangarig ito pong mga negosyantita lalong ma-encourage, ma-encaminar na mag-put up ng business. Lalo na kung igwa na kitang international port. Ang buhi maan plano ni Gubmix, Gibon Sentro, kan renewable energy. Total, igwaman sa na dyan garunapo ko lalo na kung mayong brownout, mayong power interruption, tapos kung maging barato pa ang power rate sa ringkunada, mas dakol na investors, manufacturer, mga pabrika, generation of employment, mas maboom ang ekonomiya ta. Baad mag-abot ang panahon maging number 1 na asinsadong distrito ang ringkunada sa enterong probinsya, sa enterong Bicol Region, baka sa enterong Pilipinas. Lalo na ang Build program ni Presidente Rodrigo Duterte dinara sa Kapitolyo. Gagastosan kang gobyerno nasyonal ang pagpakonstruir kan iconic Capitol Building na magiging landmark ini, world class. Pang world class na mga proyekto. Diyan kita lalong masikat, magiging popular pag nadangog sana unahiling an iconic Capitol Building that is province of Camarines Sur. Lalo kitang masikat. Lalo na kung mapahiwas, mapakaray pa ang satuyang Pili Ornaga Airport. Diyos ko, grabing pag-asinsyon sa satuya pong probinsya. Dangan na may mga diversion road na kita, may mga expressway road na kita digdi na mga pang 4 lanes. Igwa pang agihan kan mga tao or bisikleta, nagbibisikleta o nagmumotor sa mga gilid. Napaka-quality, napakaganda. O an nabuha, plano ni Gubmix, tabangan si Mayor Persimbulan, nagibuho ng Sarong City of Nabua sa Camarines Sur. Dahil sa populasyon, sa lot area, sa internal revenue allotment, kwalipikado na. Suba-subahon nindo yan. Na madadagdagan po sa ringkunada ang syudad. Ang Iriga City, madadagdagan na ni Nabua City. Diba? Lalo kita pong ma-boom ang ekonomiya ta. Civilized na maray ang dating ta. Lalo na kung ang mga nakaturukaw na mga alkalde inarog ang priority project ni Mayor Simbulan, nagabos na tinampuninda dyan sa saindang sobra sa 40 barangay, puro na simentado. Kaya kung ang mga mayor ta sa ringkunada, gabos na mga tinampo sa mga mountain, sa mga coastal, sa mga sentro, simentado na gabos, madali pati sa mga namamanwaan, sa mga parauma, sa mga paratanom, na maitransportar ang sendang produktong agrikultura na mas man na maging maray po ang sendang pagbuhay. Pero ang ibang mga tinampo, kung mahihiling nindo, daga, lubak-lubak pa. May kapabayaan ang ibang alkalde. Kaya ako inuumaw ko dyan si Mayor Persimbulan Sa ringkunada, saroan tinampo kan na nabuwa na haros konkreto na po gabos. Nagsusunod-sunod naman ang ibang mga balatan, okay naman. Pero sa mga suna-suna, medyo daga pa. Ang Bula, luway-luway na pong pinapakongkreto ni Mayor Miguel Ibasco. Ang Baaw man, talkomista, nagrarahay naman. Magkakaigwa pa sinda dyan ng diversion sa Baaw.
Bino, nasa linya mo niyan si Karundang Philip Barasena. Philip, maray naramrag ka ni mo, ilaog mo. Philip? Yes, hello. Hello, kumusta? Hain ka mo niya? Maray man, dawa masabaw. Oo, dahil ka Di magpapauran. ako sa banuan ka na baaw tabi karon ng Joey. Oho. Bunyag baga kan makuapo ni Dipontong Francis Bulalakaw. Iyo ha. Happy baptismal na lang. Basa na baga sa tuyang national hero. Tano man? Si Joris Paris na basa na baga sa long sleeve. Basa na. Si long sleeve ni Karundang Yan. Joris. Oo, naguran kaya. Normal. Iyo. Kunya na tabi digdi karon ng Joey, sa mga naagian ko baga. Oho. So nasa Batmi ni Karundang Rocky, grupo ni Solid Linida. Yun na tong ano ngo niyan, nagaro. Iguaman sindang paglibot-libot pala sa Rinconada. Oo, motorcade. May motorcade man. Kundi digdi sa banuan kan baaw, halos yaon baga digdi so medical mission kana Kapwerte. Duman sa Sagrada, yaon duman so province on wheels. Tapos dyan sa barangay San Juan, yaon man. Kaya pala niya ako nawara tulos si Manager Mildin Barayoga na iguanin pabakuna da sa Sagrada. Saka paghulbot ngipon. Ayo, si mga pag-arabot ngipon. So ka mapag-abot na si Manager ta nga na magparamama. Paparangirit kayo ng yaon sa kapalibutan. Makonselo man na mga programa pa ganun yan. Probinsya ng Camarines Sur, napitig di sa mga medical mission pag babakuna, pinagtutuyo-tuyo na gayon ang pagbakuna sa Banuan kan Baaw, Buro Barangay na. Tama yan, tangarig ka mas mapakunahan na. Oo. Magkaiguan na kitang herd immunity. Yan. Saka an kunyang baga si Manager na bakunahan naman sa Sinovac. Iyo baga? Oo, kundi so iba man sa syudad kan Iriga nagrereklamo bagan mga teachers nagparangorob-ngorob da ining si Dr. Romer Trinidad na tinaraman itong sarong teacher. Sarong teacher na misis. Kamo nga Sinovac sana dapat sa indot ang mga teacher mo naman sana kamo. Dahil man nga kamo pidin in Pfizer. Siya man nagtaram kaya? Si Dr. Romer Trinidad. Sa inyan? Sa Triads Kasudma. Ano man taarog kayan? Sana ba ko manarog kayo ng pag-approach? Oo, mga teacher man bagayan. Tataw man yan kan good manners and right conduct. Saka kung mayong teacher, mayo man abogado, maaman doktor. Yan, mayo man doktor. Ano man tayo narog kaya kayan? Pero ni Dr. Romer Trinidad. Ano mo daw, i-confirm mo yan sa ETA, baka man bako man yung kumpirmado. Dahil minsan kaya may baltik ini si Dr. Trinidad. Kaya anon mo taara mo, baka man senaryo sa naman yan na barabalita Oo, i-follow up ko daw. Mo. Pasimbagon ta si Dr. Romer Trinidad. Pasimbagon mo tapit man. Sa reklamo kan nagkapirang teacher na nagpabakuna kasugma kung totoo. Saka itong teacher na sinasabing nataraman ng araw kayo, interviewin mo man. Oo, i-follow up niya to. Baka ini Mrs. Linsalong. Araw na. Maray kon itong barkada tang apod sa mga misis, makonsuelo. Mga misis! Yan. Baka yung man siya nagreklamo si misis niya. Yan ang problema. Ayun ang problema. Pataramon mo. Pero, ganyan ba tumataram tabi? Karoon na yun. Ay, masupog man nantig ki Dr. Trinidad. Masupog man nantig ki Dr. Trinidad. Dapat nantig, kung may reklamo ka mo, magtaram ka mo. Pero kung mayo, di ka mo mataram sa ere, dahil nantig kami kayo pwede mag-entertain. Masupog man ki Dr. Trinidad.
hilak man ki Dr. Romero Trinidad. Saka, isipon nindo, paragal-pagal, baga ang mga doktor ngo niyan, mga nurses, sa kababakuna. Saka, aninot na maanggot yan, si Atty. Anoy Trinidad. Pangit yan, para sa kuya. Inot na maanggot yan, Karondang Joey, si dating Vice Governor Atty. Anoy Trinidad. Ay, ano yan, pamangkin o makwapo? Dayan matulirar kayan. Mayong yung Trinidad na arog kayan. Saka ako day, man ako tubod kayan. Day man ako tubod kayan na magtaram kayan si Dr. Trinidad, day ako tubod. Kaya dapat, baka, kung ko talagang isyu arog kayan, pataramon itong maestrang nataraman. Oo, saka... Kung day siya magtaram, day taman interview na si Dr. Trinidad. Yan, pataramon taman si Dr. Puro sinda magtaram. Itong maestra. Puro sinda magtaram, tanganingan sa indang mga kalag, maumayan. Correct. Oo. Para mo, paragal-pagal naman ang mga nurses, mga doktor, mga Madali na volunteers. magkapistakan mga gadan, karon dag Joey. Oo. Ay, ibaga. Magkaurumayan eh. Yung manangga. Ano dyan sa... Makonselo man kayan mga reklamo kan ibang mga nagpapabakuna. Dahil nanantig kayo. Pasensya na sa nanantig ta. Paragal-pagal ang mga tao. Kaunting pasensya na lang. Nagbabakuna. Dahil nanantig pagkasensitivity. Diyan baga sa triad, sa nagbabakuna dyan, 4. 2 sa second dose, 2 man sa first dose. Oo. Tapos ang boses na ka nagtataram dyan. Pira sa mga bados. Pero dyan, sa bados. Oo. Ang boses na kan sound system dyan, sa sound system dyan, pag nagtataram, ulunguan na tanog. Ay, riba yan. Ning sound system na medyo klarado man. Oo, remind kan kung anong sound system. Magbakal ka tong dekalidad na microphone, dekalidad na sound, anong apot yan? Stereo. Anong maray ka yan? Bakong megaphone lang? Magbakal dyan sa Muslim. Ay, maray kung quality man. Siguro mga marayan tanog na speaker, halit sa Muslim. Ay, Lip, oras na. May tapos ng programa ko, maribay na si Kagawad. Ilma de Lima. Salamat, Tabi.